Waaleykum salaam. Uncle Lopi, Baboucarr Lopi Jammeh. Camara Baa le mu, aduŋ m be telephone kaŋ Camara Baa Official la ɲiŋ tembeŋ na, puru niŋ i ye kaccaa kuu la, meŋ ye a loŋ ko ŋa a jiki ko atelu dammaa ne si wo jaabiroo ke noo, bayiri ali ye kunuŋ je le, ali ye bii je le, United Democratic Party. Wo kamma la, president be taamaŋ taamoo la bankoo kaŋ, a be threatening remarks olu ke kaŋ, a be parendiroo ke kaŋ, ka moolu parendi United Democratic Party kamma. Woto, ŋa a loŋ ne ko UDP ye fondinkewolu le soto nuŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu nene maŋ bori dictator la, and they confronted dictator, dictator niŋ a la green youths olu, aniŋ a la July 22nd youths olu, but you become triumph over them. So, wo ŋa a miira niŋ a tara i ye a la diyaamoo moyi, i ye muŋ ne moyi a la diyaamoo to? Aniŋ ite ye a miira ko i si a jaabi noo muŋ ne la? Salaamu aleykum. M be lamoyirilaalu bee kontoŋ na, Camara Baa m be kontoŋ na. A baraka baake. Nte la diyaamoo maŋ fenke ɲiŋ social media to baake. Nte buka diyaamu. Because ntolu mu keerilaalu le ti. Kunuŋ ŋa kayitoolu je, ŋa Barrow la remarks olu je ko Barrow ko itolu, i maŋ taa 2026 compromise la, anduŋ a jarita i ye saayaa le la, a jarita i ye kuu bee le la, i be pareeriŋ ne pour 2026 ka a je ko itolu be win la le by force. So, n ko, woto n si jaabiroo domandiŋ ke noo, Barrow jaabi noo ɲiŋ. Allo? N ko woto n si Barrow jaabi noo le. Ɲiŋ kumakaŋo la. Ɲiŋ kumakaŋo la, because ate mu mansa kee ti. Ate le mu president ti. Niŋ Barrow ka loo ka a fo ko ate niŋ a la moolu, a jarita NPP saayaa la le, a jarita i ye faa, a jarita i ye kuwolu bee le la. Ko 2026 ntolu be sii la, m maŋ a loŋ ntolu ɲanta muŋ ne fo la. Barrow ɲanta a loŋ na ko ntolu be laariŋ kaburu daalu to. Atelu be laariŋ kaburu daalu to. Haa, ntolu be laariŋ kaburu daalu to. Komi ɲaadi? Kunuŋ miŋ tambita. Niŋ ate maŋ feŋ loŋ jee, a ye a la moolu ɲininkaa. Wolu ye feŋ loŋ jee le. A si a la moo jumaa ɲoolu le ɲininkaa noo? A si a la moo jumaa ɲoolu le ɲininkaa noo? Lamin Caam ɲoolu be jee, Dou Cissé ɲoolu be jee, Lamin Cissé ɲoolu be jee, moo jamaa le be jee, minnu be a koto jee, minnu ye a loŋ ko i ye a loŋ ne miŋ ke tambita kunuŋ. Kunuŋ miŋ keta, wolu ye wo loŋ ne. Wolu fanaŋ tarata wo kono, bari saayiŋ niŋ a ye wolu fanaŋ use, komi a ka wo meŋ fo teŋ, because wolu dalita a la nuŋ kunuŋ. A si wolu fanaŋ londi noo le wo karoo la puru i ye ali confront. Wolu ye ntolu loŋ ne. Wolu ye alitelu loŋ ne. Wolu ye ntolu loŋ, ŋa ɲoo loŋ baake le. Masha Allah. Ŋa ɲoo loŋ baake le. Wo mu n ka a yitandi la Barrow la le ko ate mu president le ti. Ɲiŋ kuma siifaa maŋ ɲaŋ na funti la ate daa kono. Niŋ ate ko saayiŋ ate pareeta le. Ntolu meeta pareeriŋ ne de. Meeta pareeriŋ ne. Ntolu be a kono le kabiriŋ kunuŋ. Anduŋ, Camara Baa. Bari Barrow a ye kulee mamandi teŋ de, m maŋ a loŋ fo a ye a understand de. Ntolu be paree wuli la le. A la moolu, a si a yitandi la ko niŋ i pareeta, i pareeta miŋ ke la. Miŋ be i to. Waati wo waati i ye a parendi doroŋ, i si a loŋ ko ntolu be stand by le, niŋ be batu. Be batu kaŋ. Ntolu fanaŋ te a compromise la. Niŋ i maŋ a compromise, n te a compromise la. N ko le nuŋ ko kayiroo. Kuwolu miŋ tambita kunuŋ ŋa ɲina a la, ate ko a maŋ paree wo la, saayiŋ a lafita le pour ŋa seyi ɲooloo ye ke. Wo donkiloo le ka laa nuŋ kunuŋ ko. Haa, kati ɲooloo te baayi la, bari itelu le naata a baayi. Haa, i ye a fo jaŋ ne, seyi ɲooloo te baayi la, taki ɲooloo te baayi la, bari itelu le laabaa, itelu le kuŋo bondi. Ate maŋ feŋ ne loŋ wo to. Miŋ keta kunuŋ, Barrow maŋ feŋ loŋ jee. A maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ miŋ keta tambita kunuŋ. Ousseynou tambita miŋ na kunuŋ, Barrow maŋ tus loŋ jee. A buka tara jee. I ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, fo wo tumoo bayiri UDP diŋo le mu. Fo waati muŋ na ɲiŋ bee be keeriŋ, aduŋ wo time be a tara la a fanaŋ be ali temboo le to. Fo ate duŋ, ate maŋ noo dulaa taa noo wo to? UDP diŋo le mu, wo too le be a kunto. Bari n nene maŋ a je UDP la function to. Amma n nene maŋ a soto. N nene te a je la UDP la cassette to. A nene maŋ a soto. So ate lafita miŋ na saayiŋ a ye a yitandi le. Bawo a ko ate te compromise ke la silaŋ. Ntolu fanaŋ te compromise ke la ko. Ntolu yaamaroo le be ntolu kuŋ to, niŋ i ko n ye ko ali kana a ke, ali a bula, ali a bula, ali a bula, ŋa a bula. Kabiriŋ 1996, Ousainou nene maŋ muɲuri violence. Bari violence ka tara daamiŋ, a ka tu wo le to. Haa. A ɲanta daŋ na daamiŋ, a ka duu wo le to. So niŋ Barrow naata saayiŋ teŋ, a maŋ kuma wo kuma soto pour ka a fo. A be Ousainou neŋ, Barrow be Ousainou neŋ na, a be Ousainou neŋ na muŋ kamma? I don't know. You don't know, actually. It's shame. It's a big shame. It's a big shame. Ate le bota a fo la jaŋ, Ousainou mu m faa le ti. Ousainou neŋ, moo jamaa le be a neŋ na. Haa, bari wo la kabiiloo warata. Anduŋ ate wo bondi la noo. So a ye ɲiŋ ke baa bula. Niŋ a maŋ a bula, 2026, a be duu la le de. A be duu la le de. A be, billahi, wallahi, tallahi, a be duu la le. A fo le ko 2021 be duu la, 2021 keta, i ye a suuɲaa broad daylight, duniyaa bee ye a loŋ, moo bee ye a loŋ, but it just go like that. So, wo taata wo ɲaama. Haa. Ŋa a miira wo le. Hello? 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 Aha, aha. Ŋa a miira? N ko ŋa a miira ko wo le be muru. Ɲiŋ keta 2021. Haa. Woto, haa, ba faneŋ. Wo te ke la. So all out, all out. Keta ntolu ŋa a loŋ ne. Not everybody in UDP knows what happens. Haa. Bari ntolu ŋa a loŋ ne miŋ keta. Miŋ keta. Masha. Anduŋ ɲiŋ silaŋ ke moo te ntolu stop la noo. Nobody. Nobody. Miŋ ɲanta ke la, wo le be ke la. A ye tiliŋ ne wala niŋ a lafita a ye jenke, a ye jenke fo a ye kati. Haa. Wo doroŋ ne be ke la this time around. This time around. A be tiliŋ ne le, wala niŋ ate Barrow lafita a ye jenke, a ye jenke fo a ye kati kamati. But komataa ti jee koteŋ. Aniŋ. Yeah, but a ko a be IGP instruct la le saayiŋ, niŋ miŋ feŋketa doroŋ i ye i sindi dulaa kiliŋ, you know, cool, you know, coming like the politics will not be as usual. N ko IGP mu moo le ti, IGP mu moo le ti ko. Haa. IGP maŋ ke masiŋo ti, a maŋ ke roboto ti. Moo le, hadamadiŋo le, Gambiyanoo le. A la dimbaayaalu be jaŋ ne, a la moolu be jaŋ, a la baadiŋolu be jaŋ, a la kuwolu bee be jaŋ. A be a instruct la muŋ ne la? Wo de. Taa i ye taa UDP-nkoolu faa. Taa i ye taa i muta i ye i lipa. Taa i ye taa ki, hani Yaya Jammeh buka wo ke noo. Taa ɲapi i kaŋ. A te wo ke la. Because IGP faŋo na office be ke la dooyaa baa ti waraŋ under Barrow's regime, all these high held positions, i bee be dooyaa koto, niŋ a tara meŋ acta wo ɲaa ɲaama, because niŋ i taata a juubee IGP la office mu office barakamaa baa le ti, buuɲaa dulaa le mu. So niŋ a tara ka a fo ko a futata wo temboo to fo moo be i use la le. Ŋa a miira even the former IGP meŋ keta Kinte ti, a ye meŋ ke, niŋ i ko i be IG meŋ use la, wo ɲaa ŋa a miira ite ye resign wala i fisa, i niŋ i la bankoo diŋo le tu, i niŋ buuɲaa ye tu. Because m maŋ a miira they can build enemy against you, you know, ko i be i la dookuwo la, moo doo be a la political position o ɲiŋ, a lafita wo le la rek, a ka i dundi wo kono. Bii, ŋa a moyi ko Alhaji Moru, meŋ ye a loŋ ko wo tumoo, wolu Alhaji Yaya ka, niŋ i ye wolu too moyi wo tumoo, i ka silaŋ ne. Yaya ka wolu le bula moo faalu la. Bari bii, a felenti, Swiss bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko outside lom Europe bankoo kaŋ, i ye i muta, i bee kiliŋ kiliŋ muta kaŋ. So, i ye a fo moo maŋ kaŋ na, niŋ meŋ ye a miira ko bii, i ka political position o, waraŋ politician o le satisfy, i maŋ kaŋ na. Wo le ye a tinna n ko i ye ko IGP mu hadamadiŋo le ti. Yeloo le ka bori a bala. Gambiyanoo le mu. A la dimbaayaalu be jaŋ ne, a baadiŋolu be jaŋ ne, a la kuwolu bee, lambiyolu bee be jaŋ ne. Niŋ nuŋ Adama Barrow le be IGP dundi la kuu to miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sila ti, wo fanaŋ be wo je la le. A be labaŋ na daameŋ. Ŋa siiboo le mu. Niŋ i taata a juubee faŋ. Because ɲiŋ siiraŋo maŋ ke Adama Barrow la siiraŋo ti. Actually. Yeah, that is why it's not comfortable. Yaya Jammeh le be fiiriŋ ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Yeah, Jawara be nuŋ jee, Yaya naata. So ate fanaŋ bi taa la, no matter what, at any cost. He is going. Anduŋ ate la taa siita le de. A la taa, wo siita le. Wo siita le. Siita le. So, a be ɲiŋ diyaamoo miŋ bee la, nafaa te a la. Nafaa te a la. Nafaa te a la de. Because ate ka miŋ fo ko ate be pareeriŋ ne, ate soŋ na ɲiŋ na koteŋ, a be balaŋ na muŋ ne la? Ate soŋ na muŋ ne la? Jumaa le ye a ɲafita a kaŋ, jumaa le ye a tooɲi, jumaa le ye kuma fo a ye? Ate le ye kumoo maa de. Ate le be a la diyaamoo la, ate le ye kumoo maa. Ate le be kadi firoo la, a be moolu, a be a fo la moolu ye haasidoo le, and so forth. Ate le be, ate le. Wallahi, a tara haasidoo turoo mu kele ti. Enough is enough. Haa. So, a maŋ taa ɲiŋ kuwo taa la koteŋ, a te a compromise la. Haa. Niŋ president ko a te a compromise la, ntolu fanaŋ te a compromise la ko. N be siiriŋ, n be lamoyi la. A lafita the other side of UDP le je la. Yeah. A be a je la le. Bawo a maŋ a loŋ. But a be a je la le. A ye maŋ doroŋ. Ntolu te maŋ na. Bari niŋ a maŋ na, a ɲanta miŋ ke la, a ɲanta miŋ ke la, niŋ a ye wo ke. Kamara Ba. N fanaŋ be feŋ ne ke la, n maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. Si kuu ke meŋ tambita wo la faŋ. Actually, actually, actually. Definitely. No, yeah, nte, daamiŋ faŋo ka nte baffle, wo le mu ɲiŋ ti ko, comme security ke use. Niŋ commission of inquiry tambita jaŋ ne. N be ŋa a je le, anti-crime la boss, meŋ keta Gorgui Mboob ti. A ye story doo le soto meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Because a siita tele to jaŋ to le, a la kumakaŋolu meŋ bee fo. Nte luŋ doo la n naata ŋa n dimmaa tara n diŋ sunkuto. A ko n ye bari baa bii, moo meŋ diyaamuta bii. A ko katu faniyaa la. A ko ka faniyaa le fo. Because that day, Essa was telling him, "You are lying." So, wo fanaŋ be booriŋ jee, a diŋolu taata i la school, because wo tumoo, ate ka a dimbaaɲolu dandaŋ karambuŋo to. So, dindiŋ jamaa jamaa, niŋ i ka i diŋolu dandaŋ karambuŋo to, moolu ka i niŋ i diŋolu suutee le. So, kabiriŋ dindiŋ jamaa bi jee, niŋ a dimbaaɲolu be karambuŋo to, i ye a je, i ka a fo i faamaa ye ko, "You are a liar, you are lying." Dindiŋolu start ka taa school to, any innocent children. I bi taa ka school to, i dindiŋ ɲoolu ka a fo i ye ko, yéen seen papa daf dee fen. Gis nañ ko. So, a juubee wo dindiŋolu maŋ kuu ke, maŋ bo kuu kalama, maŋ duŋ kuu la. Bari wo ye a tinna dindiŋolu ye school ɲiŋ abandon. They have to go and get them another school. That's right. That's right. Wo le ye a tinna n ko i ko, Kamara Ba, ɲiŋ bankoo dooyaata le. You understand? Politikoo, a siifaa bee le keta ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ. Kabiriŋ Jawara la tiloo, ntolu be politikoo la. Bon, ɲiŋ be keriŋ saayiŋ, saayiŋ teŋ. Nte nene maŋ a je. Nene maŋ a je de. Waatoo miŋ na ntolu ka taa kartee kontoo la Brikama. N ka taa n na kartee konti Brikama le. Wo nte saayiŋ ti. Bari nene maŋ ɲiŋ siifaa je. Jawara niŋ Salif Dibba ye a ke jaŋ ne fo i bee taata. Yaya Jammeh naata. Yaya Jammeh ye a taa ke. A lafita miŋ na, moolu ye a control fo kaŋ. UDP funtita. UDP niŋ a ye ɲoo taki fo ate taata. Niŋ ate naata, niŋ ntolu ŋa ate naati. Because Adama Barrow, moolu maŋ a loŋ nuŋ, Kamara Ba, n ka a moyi social media, moolu maŋ Adama Barrow loŋ, moolu nana ɲininkaa. Nte mu too taalaa le ti. Ite mu too taalaa. So fo i lafita fo i ye niŋ a maŋ doyi toolu to. Niŋ Sana Fadera, siiɲaa fula m be laa la Adama Barrow la buŋo kono Mankamang Kunda. Korget buŋo kono. E buŋ siifaa ɲaadii, a la ɲiŋ White House. Two times. A la ɲiŋ Adama Barrow ɲaa nene maŋ ke naani ti fo siiɲaa kiliŋ 2018. A la office o kono. 5 minutes m maŋ a ke jee, billahi, wallahi, tallahi. Sirifo, Ousainou Darboe la fenkoo ɲininkaa, a la driver ɲininkaa. 5 minutes m maŋ a ke jee. Because of a ye kumakaŋolu miŋ fo n ye jee. Wo luŋo. Can you repeat those? Why? If you, yes. Because i la candidate. N be taa kaŋ Amadou Sanneh la Pipeline Mosque. N ka taa Amadou Sanneh yaa, Sana Fadera be daamiŋ. Motoo ye n daba, fenke jee le, ye n pick jee le. I ko n ye ko president lafita n je la le, n taata. N dunta motoo kono, niŋ Sirifo. N taata fo n futata, kabiriŋ n futata, puru ŋa duŋ Konoto, n dunta Konoto le de. Puru ŋa futa Adama bala, i ko Sirifo maŋ ɲaŋ na duŋ na ka duŋ, Adama sulata nte le la. Adama maŋ nte loŋ. Nte maŋ Adama loŋ. Baa Sirifo meŋ mu Alhaji Ousainou la driver ti. La driver ti. Ko a maŋ sula wo la, a sulata ite le. Haa, n ko Sirifo ite sii jaŋ. Haa. N dunta Konoto. A futa Adama doroŋ, a bota taabuloo kooma, a naata round, ŋa buloo dii ɲoo la, n siita, a siita. Haa. A ye miŋ foloo fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko, UDP lafita mun ne la saayiŋ? Haa. Ŋa kuwolu bee kata, ŋa kuwolu bee, ŋa motoolu ɲini, ŋa motorcycle ɲini, ŋa kudoo soto, kudoo soto, saayiŋ UDP lafita mun ne la, n be deeriŋ. A ko n ɲe ko, ŋa moo kii, ŋa dimboo bayi, aniŋ two people, a ye kii, fenkeyaa, Ousainou yaa, ŋa i kii Ousainou, bari a maŋ soŋ i la, aniŋ i maŋ soŋ a la. Nte la jaabiroo. Niŋ a tara n ka miŋ fo i ye Kamaraba, a tambita wo la. Ala maa ɲiŋ keloo kana boyi. Allahu akbar. N ko a ye ko, Mister President, a ko haa. Ko i ye a loŋ i maŋ nte loŋ, nte fanaŋ maŋ ite loŋ baake, a ko haa. N ko a ye ko bari nte be Amerika, ŋa a moyi ko, i ka a fo ko, Ousainou Darboe mu i faa le ti. Haa. A ko haa. N ko a ye nte faamaa, muŋ ye nte wuluu, Bakary Jammeh. Niŋ ŋa a je kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaa, a maŋ diyaa ɲoo sondo so. Nte moo kii la a kaŋ. N bi taa la le ŋa duŋ a kaŋ, ŋa a kumandi. Saka tuma i la place be daamiŋ, ŋa a kumandi, a ye naa, ŋa taa a tara, ŋa a fo a ye ko, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. A dunta jaŋ, a bunta jaŋ. A be a explain la n ɲe, a be a fo la n ɲe. N ko a ye n ka taa le. N wulita wo le ɲaama. Hani ŋa i loŋ de. That was in Fajara, Fajara. Wo tuma be Fajara, 2018. Kabiriŋ a bota wo la Kamaraba, nte maŋ haaju koteŋ soto jee. UDP la taaɲaa fo. But what do you think a ye ite kumandi naŋ? Because the thing is, a maŋ i loŋ, aniŋ i maŋ wo that closeness soto in politics. Aduŋ ba, i be lafiriŋ pour ka branch off from UDP. I be wo kuwolu to. So i be moolu juubee kaŋ, i si minnu samba noo, ka i samba naŋ, ka i dundi i la tiimoo kono, i la groupoo kono. Nte maŋ ke wo moo siifaa ti. Kamaraba. Nte maŋ ke dindiŋo ti, anduŋ n maŋ ke wo moo siifaa ti. Yeah, but you could have been. Nte kuŋo jaata le de, nte kuŋo jaata le de, Kamaraba. No. Muŋ ye nte loŋ baake, i be a loŋ na le ko Lopi a kuŋo jaata baake le. Nte kuŋo jaata le, not now. Nte kuŋo jaata baake le. But why Lopi maŋ, you know, accept? Because the thing is, Lopi today, ŋa a loŋ ne ko, alhamdulillah, i be live ɲaameŋ. But you could have been far more better than this life. You could have been something somewhere. You know, why Lopi maŋ soŋ ka accept with Adama Barrow conversation? Well, feŋ te Adama bulu a si miŋ dii nte la noo, miŋ si nte kontaani, ko a ye nte la duniyaa baluwo beteyandi. But he's the president. He's the president. That doesn't matter. Nte Ala ye n deemaa UDP koyaa la, UDP la kuwo kaŋ, UDP la, n na taroo UDP kaŋ, n na dimbaayaalu bee be Amerika. What will Adama Barrow give? A be mun ne dii la n na? Mun ne be a bulu? Nte, a be mun ne soto, mun ne be ate bulu fee, a si miŋ tinna nte fo a si n samba noo that so-called NPP party to? A te possible, Kamaraba. A te possible noo la kay. Aniŋ nte be faa la UDP le. Alamaa Ala ye wo jamfaa. Nte, 1996, n ka daamiŋ fo. N maŋ a fo ko nte be siiriŋ keebaalu kono le, alifaalu kono, muŋ kabiriŋ i be a fo la ko n ɲanta partiyo le la, bari ŋa a commencé dulaa jaŋ ne de. Ŋa a commencé dulaa jaŋ ne, anduŋ Ousainou knows. Docteur Ceesay be jaŋ ne, a maŋ faa. Tejal tuuti. Job Kante ɲolu be jaŋ ne, Alhaji Ɲaŋ Sundi ɲolu be jaŋ ne. Nte ŋa a commencé dulaa jaŋ ne, wo le ye a tinna n buka diyaamu. I be nte samba la Ousainou la buŋ kono luŋo miŋ na, ka bo Ousainou be Kanifing, Ousainou bota taama dulaa luŋo miŋ na. I ye a fo n ɲe ko i ye parti kutoo le soto le, UDP le mu a too ti. Wo nte bii ti de. Wo te bii ti. Allahu akbar. Wo nte bii ti. Siloo ɲiŋ meeta le, siloo ɲiŋ jamfata le. Aduŋ. So Adama Barrow, niŋ Adama Barrow naata fo UDP ye a ke feŋ ti. Niŋ a maŋ UDP tentu noo, a maŋ i jayi noo, niŋ a maŋ Ousainou tentu noo, a maŋ a jayi noo, a ye a bula. Very simple. A ye Ousainou bula. Bii faŋ be a la. I si a fo ko Ousainou be looriŋ ɲiŋ ɲaa kiliŋo le la. Bii faŋ be a la video lamoyi kaŋ. A ka a fo daameŋ ko Ousainou ye itelu wuluu le, a ye diŋ fula le wuluu, a ye meŋ wuluu a konoo kono, aniŋ a ye meŋ wuluu politikoo kono. Ousainou Darboe, i si a soroŋ, bari i te a la londoo soroŋ noo la, i si a soroŋ, i te a la politikoo soroŋ noo la. Ousainou Darboe ye diŋ teŋ niŋ teŋ kumoolu bee fo, at the end of the day. Bari wo time o, a ye Ousainou dammaa ne too fo, too fo, too fo. Bari nte maŋ Mamadou Barrow loŋ. Nte ŋa a miira ko Alhaji Ousainou Darboe le mu a faamaa ti. Actually, all the, you know, seriously, jumaa le mu Mamadou Darboe? Kamara Ba. Ntolu ŋa miŋ expect nuŋ Adama Barrow to. Ntolu ŋa miŋ expect nuŋ ate to. Baawo a niŋ ate funtita ntolu ye daameŋ na. A fatata le ko suutoo niŋ tiloo. Tiloo, komi ɲaadii, ate le mu ne expect. Saayiŋ, baawo ate naata le fo a ye a la patiyo loo, kabiriŋ 2016 ne baŋ, fo 2018 ne baŋ, m maŋ a loŋ, fo 2019 ne baŋ, kabiriŋ a ye a la patiyo loo, fo ate farasita UDP kono. A ye concentrate a la patiyo to. A ye concentrate, a ye UDP bula. A ye UDP bula. UDP ye ko taamandi, ntolu maŋ kita mansakunda te ntolu bulu. Parenthèse ko ntolu bulu. Ntolu la taaɲaa, ko Ousainou le lafita ate bondi la, ate Ousainou le be ate kele kaŋ. Ousainou be a kele la ɲaadii le? Wallahi, political party le be wolu bulu de. Police te Ousainou bulu. Political party o de, wo le be wo bulu. Democracy ɲanta taama la ɲaameŋ, wo be wo le ke taa la moolu. Ko ate ɲanta a faŋ ɲininkaa la wo le la. A ye paa bee bula. A ye concentrate a be miŋ na, bankoo moolu ye a karafa deŋ fenke miŋ na, baawo a maŋ wo ke noo. A ye a try doroŋ fo janniŋ 2026, 2026 a be taa la le. Wallahi. Whether a lafita a la, or a maŋ lafi a la, a be taa la le. A be taa la le. Because m be pareeriŋ a kamma le. Pareɲaa saŋara faŋ. You understand? Sambi kankaŋo be wuli la. Samaa banta le. A banta le, samaa. Saayiŋ, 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 saayiŋ kankaŋo be wuli la. Anduŋ ate maŋ lafi wo la. Bari kankaŋo be wuli la le. Kankaŋo be wuli la. Saayiŋ, saayiŋ, ate mee la faŋ. Ate mee la. Muŋ ne keta, ɲiŋ bankuntolu bee le kaɲanta jaŋ. Yaa. Bari silaŋo miŋ a be silaŋ a kaŋ. A dammaa tanteŋ. A dammaa tanteŋ. Actually, woto, m be a fo. Sanji 10 miŋ a ɲanta ke la jaŋ, a ye wo ke le, a banta. So, sanji 5 miŋ ka naa. No. A tenteŋ, i kana duŋ. Aduŋ, hani jumaa le mu, a daa ye muŋ ne ke i ye wo teŋ fanaŋ. Kodi nte ɲiŋ siiraŋo dii la. Kaatu niŋ a tara ko kodoo le mu, Yaya Jammeh ye kodoo meŋ bondi 2016, ate maŋ wo bondi. Ate maŋ wo bondi. Palaasoo meŋ be Yaya Jammeh bulu wo tumoo, wo te ate bulu, bari ate ye a soto le. IGP be Yaya Jammeh bulu jaŋ ne. Chief of Defense Staff be Yaya Jammeh bulu jaŋ ne. He is the commander in chief. A la jongulasoolu be jaŋ ne, a la bulldozeroolu be jaŋ ne. A la ministalu be jaŋ ne, a la seefoolu be jaŋ ne, a la alikaaloolu be jaŋ ne. A la moo kandaalu bee be jaŋ ne. Bari ŋa a taa bulu le de. So, niŋ meŋ ka a fo ko seefoolu niŋ alikaaloolu, you know, bullshit, my friend. Gambiyankoolu la karteo le. Ŋa understand ko 2016 kanita baake le, 2016 ne Yaya Jammeh bota. 2016 ne UDP Yaya Jammeh bondi jaŋ. 2016 coalition o naata Yaya Jammeh bondi. You understand? Bari n ka miŋ fo i ye. 1996 ka naa fo 2015 or 2012. Haa? 1996 or 2012. Miŋ keta Gambia jaŋ, a te ke la koteŋ. A te ke la jaŋ koteŋ. No. Miŋ keta Gambia jaŋ, a te ke la noo koteŋ. So moo te soŋ na wo ye repeat jaŋ koteŋ. Moo te soŋ na a la. A ye a faŋ. So ate Barrow maŋ ɲaŋ na soŋ na faŋ. Barrow maŋ ɲaŋ na soŋ na faŋ, ntolu naata ye futa ɲiŋ tenko. Nte ŋa a miira nuŋ ko, ate be tara la diyaamu la teŋ. Wo ŋa a be labaŋ na toolu la, a ye a la, a be miŋ ke kaŋ, ko a be siloolu la, a be bere laa la, a be sila dookuwo la, a be gaadinoo dookuwo la, and so forth. A be buŋolu loo la, infrastructure niŋ kuu jamaa. A ye continue wo la. Ɲiŋ silaŋo. Waati le be i la jee. Niŋ time o siita, you have to go. Wallahi. Bari i be bulariŋ Ousainou nooma. What about niŋ 2026, naata ŋa Barrow bondi 2026? Barrow be ke la ɲaadii le? A be 2021. Ate be ke la ɲaadii le nuŋ? A be ke la ɲaadii le? It's same. Bari ko i ye boyindi fo a banta, i ye kulisi la, i ye funti i niŋ i la dimbaayaa le taa, wo tambita le, kiliŋ ne keta, wo ate fula jaŋ ne de, moo te soŋ na wo la de. Jaŋ moo te sii la jaŋ ne, miŋ keta ŋa i konti bo la. Haa, jaŋ, haa. Moo te finti la jaŋ koteŋ de. Wo te ke la noo de. Aduŋ niŋ i taata Bii i naa i taa sii. No, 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 no. Fo i ye i kontiboo. A baraka baake. So, niŋ a tara i maarii be bori kaŋ wo le la, wo kontibooroo, 2026. A te baayi la. Wo te baayi la de. A te baayi la de. A baraka baake, Baboucarr Lopi Jammeh, m be i tentu la, m be i jayi la, i ye ɲiŋ meŋ dii n na teŋ, a jiki ko, United Democratic Party diŋolu be daawudandiŋ, ɲiŋ ne be ke la koo ti, i bee be tara la i hakkiloo le la miiroolu parendi la ɲiŋ ne la, m bee be ke la kiliŋ ti ɲaameŋ, m be ɲoo batu la ɲaameŋ, m be taa la ɲaameŋ, kaatu n ka ɲiŋ ne fo n ko, niŋ moo ye keloo wulindi i kamma, keloo meŋ be atelu teema, atelu ɲanta wo baŋ na le. Atelu minnu be kafu kiliŋ. Ali te right soto noo la. Ali te raison soto noo la puru ali ye tara keloo la, a tara kele doo le be laariŋ ali bee kamma dulaa doo to banta. Woto wo kilimbaayaa, meŋ ye a tinna UDP kanata noo Yaya Jammeh ma kabiriŋ a la masiiboolu la fo ka futa janniŋ m be fula 2026. Kilimbaayaa meŋ ye wo ke noo, one voice meŋ ye wo ke noo. Woto wo kiliŋo hani saayiŋ force bi jee le meŋ semboo warata, woto ali ŋa ɲoo muta koteŋ ka tambi kunuŋ ti, m be a fo la i ko a baraka baake. Woto a la Kamara Ba. A la remarks meŋ a ye a ke, wo loŋ ate a ye withdraw. A ye withdraw. A ye withdraw. A ye withdraw de. A ye withdraw. Niŋ a maŋ withdraw, m be paree la le de. M be paree la le, kaatu n te sii la. N ka miŋ fo i ye teŋ. Billahi, wallahi, tallahi. N ka a bula la wo ɲaa la. M be paree la le de. Haa. M be paree la le. Because ntelu te sii la ŋa a juubee, a be fele la ntolu, a ye fele ntolu kaŋ like nobody's business. Ntolu te soŋ na wo la. Yeah. Ntolu te soŋ na wo la de. So, a baraka Kamara Ba. A baraka. Komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, nte maŋ dali ɲiŋ diyaamu siifaa la ɲiŋ feŋkoolu to. Bari kabiriŋ ŋa ɲiŋ je kayitoolu to kunuŋ, a kuwo ye n dimi le de. Yeah, you have to speak up. Ɲiŋ somandaa, ŋa meeting summons le. Puru ŋa n na moo kotoolu kumandi. I be kacaa la. I be ke la ɲaadii le. Yeah. Because niŋ president o ka a fo ko ate pareeta le. Ate a compromise la. Ntolu te sii la, ntolu te tara la siiriŋ m be a juubee la de. M fanaŋ be, a be tara la laariŋ kaburoo dulaa le to. Yeah. Thank you very much. A baraka baake. Komi m be fo la waati miŋ na, Mahmoud Barrow, ko maŋ feŋ ke ɲiŋ bankoo. A la kalaa. Je, ɲiŋ na jatoo le. Baadiŋolu, atelu le ye ɲiŋ bee moyi ɲoo doroŋ. Alhamdulillah. A faŋo le ye ɲiŋ bee fo. Alhaji Ousainou Darboe mu n faa le ti. Alhaji Ousainou Darboe mu n ɲi ne ti. Bari, alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ a tara ko fisiriwalleyaa mankutoo niŋ haasidiyaa mankutoo, moo be a kiliŋ na moomondi la, wallahi, President Adama Barrow le mu wo ti. Ŋa a base niŋ muŋ ne kaŋ, wo le mu ɲiŋ video ti. Kaatu wo tuma a be palaasoo ɲiŋ ne ɲiniŋ kaŋ. A ye Ousainou le too use, puru a ye palaasoo soto. A ka a fo miŋ na ko, n be Ousainou Darboe, nte le ŋa a bondi dinkoo kono. Tuma i ye soroŋ daameŋ, i be faa la jee le. Bari fo a maŋ a loŋ ko hani i ye Ahmed Bah le tomboŋ nuŋ, waraŋ i ye Alieu Sallah le tomboŋ nuŋ, waraŋ i ye OJ Jallow le tomboŋ nuŋ, waraŋ i ye Doctor Bojang le tomboŋ nuŋ, tombi nuŋ, moo mundi winta nuŋ, i bee be miira la first thing, i be Alhaji Ousainou le bondi la. Ahmed Bah loota jee le nomination luŋo, a ko, ɲiŋ karte fayoo, a kotoo mu muŋ ti ka Alhaji Ousainou Darboe bondi. Aduŋ wo tumoo, wo be Gambiyankoolu ye daameŋ, moolu ye wo loŋ ne. Moo fanaa baa la daraja niŋ a la kuu kende ɲiŋ bankoo kaŋ. No, because i faŋo le ye a fo. Alhaji Ousainou Darboe ye meŋ ke, a be sorondiŋ ɲaa wo ɲaa. Ite maŋ feŋ soto i si meŋ fo noo Gambiyankoolu ye, hani development o. I bi naa muŋ ne ke noo la, i maŋ wo fo noo moolu ye. Bari Alhaji Ousainou, a la politikoo, a la kalaa, ite ko ite ye wo le ke vice president o niŋ minister ti aniŋ vice president o. I ko le kuwo warandi. He sababoo, he sababoo, he sababoo. Bari aniŋ, nte maŋ a loŋ muŋ ne mu fo Afrika presidentolu buka karaŋ baŋ. Ka a loŋ ko, ite le faŋo maŋ sikiyo ka tambi moo bee la. Ŋa misaaloo taa, Charles Taylor, sorry, Liberia la president Samuel Doe. President saŋarariŋ baa loŋ de. Bari bii, dindiŋ jumaa le maŋ a la nataaloo, a la video je, i ye a kuyaŋ daameŋ? I'm sorry to use this language. A niŋ a la wo semboo bee ka bankoo bee terrorize. Fo moolu buka haaɲaaɲaa. Keloo wulita a kamma. Moolu la moolu faata, moolu la moolu faata. Bari i labanta jumaa le samba la kuyaŋo to broad daylight? Hani kunuŋ n be kunuŋ ko jaŋ n be a la documentary juubee kaŋ, which TV, Star TV. N dimmaaɲolu bee be siiriŋ ka a explain n ye, ɲiŋ mu president le ti nuŋ. I ye ɲiŋ ne ke a la, i ye a muta le, i maŋ a je, ndiŋ doo ko, ayi. So i ye ɲiŋ ne ke a la, i ye a kuntu fo a nene maŋ taa kuyaŋ to, ko a taata kuyaŋ to, i ye a kuyaŋ ne siiɲaa fula. I ye wo ke presidentolu la jaŋ. Moolu maŋ karaŋ wo la. Je, ɲinnu weera. N faŋo bari i ma, kaatu bari ŋa a fo ɲaa. I bari n teeri mu, i bari ne ti. Walla niŋ i ye a fayi Kamara ɲolu ye kuwolu ke Guinée Bissau. Nte bari maa mu wo ti. Je. Wo niŋ i feere ŋa a je jaŋ ne, i ye a subu saamulaa le. A ka jiki mennu la, mennu ka a kanta. Woto yaara faŋ ntelu le sikiyota ka tambi presidentolu ti duniyaa kono. Woto president wo president, i si i falloŋ kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko wo le be i tanka la, a be i la bankoo tanka la. Niŋ i ye a je Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko ate le saŋarata moo bee ti jaŋ. Meŋ diyaata a ka a fo, meŋ diyaata a ka a ke. Bankoo wo bankoo diyaata a ka taa niŋ naa ke jee. Wo security mennu ye a loŋ ko i be a bala. Bii wolu le te a bala. I maŋ a je a niŋ a la fatiyaa ɲaa wo ɲaa, a buka silaŋ kuu la. Bari muŋ na a ye avion ticketoo kuntu naa fayi le ka naa jaŋ baŋ? Kaatu a be a miira la le ko, wo mennu ka ate kanta nuŋ bii, niŋ a naata wolu be a humiliate la. Woto yaara faŋ, president maŋ fatiyaa. Moolu la naamoolu, moo mennu dunta i la kuwo to, n ko i ye i protect, i ye bankoo protect, i ye bankoo niŋ a kono kono feŋo moolu niyolu tanka. Ntelu ŋa a miira ko president be meŋ fo la ntelu ye bii, ɲiŋ polisoolu mennu ye a loŋ ko wolu le faata, wolu la faaɲaa, wo be seneyaa la ɲaameŋ. Ntelu ŋa a miira i ɲanta wo le fo la. Woto this Mansa Kunda, n be i declare as terrorist government because they are not protecting our lives and property. N be a fo la le ko, ala baraka.